Omunane woprograma. Wa tja wa kawarika ruhapo. Omunu mo vanga okuhamba nomuya pongombo ndjerwa nomumbiri muyaka uwofe. Mini kwa tate nomunane woprograma, mbi ya kehungi randje. E tje isa kekori, enda kwami omuhonge, nambano ami omupwe mbe kurira mba. Ovarumendu ovapwe ve isa kekori pezuko retu mbo uriri kapomba. Okaṋa karwe ku me vanga okukuraera. Omundu ngu ri mondjuwo, omuatje wandje wa zu mu ami. Nai ingo omuini omuvanda ngwi wa zu mu ami, owami ihe omukururume. Nambano omundu nguno ngwa tira ondjitambo kaeke wombako kotjinyo. Mo zundaka nu ingwi omuini omuvanda tja zundaka mo mu tjiwa kutja u sana pi. Ngu ri omuatje wandje. Me vanga okuhungira tanda movito pekepeke. Wa ri nondjenda, wa ri norusuvero, tjamba wa ri noskati. Ongwaye tji me tja nao? Ombura imwe twa ya poye, matu zu kohambo kombinda Okatimbwa, atu zu ngo nozongundu yandje, atu kondo poye mbo. Matu vanga omaze wozongombe. Pe nokando kambo ke ri mbo ku ke kanda ozongombe mbo. Ake eta omaihi, pe nomahina ndji yokukweyora orweru ndji, ake kweyora orweru mbo, nu tji ka eta mba, ongundu yandje wa ri omuṱiṱi ondje ura nao ngero yomama. A tja tanda, otjitjuma tji tji wa eta tji, otjitjuma tja uṋe? Tjomurumendu ngo omuwambo ku tu kara pamwe ngwi, me vanga okumupa ouze wozongombe mbwi norweru. Mbi mu pa nao tja kweye. Eye tja tja nangwari omuungure pe ha zu okuungura katjo. Muungure, vaungure kave ri oviṋa mbya sana ngo. Opuwo ve kusisivara nao vaungure woye mba. Omundu ngu sokunondora ehu, u hi nokurya oruhere ndo rongara yozongombe. Kaku na muwambo ngu vanga okurya omaze wozongombe uriri. A tanaukire mbo uriri, a tja okaparuka omuatje wandje tjiri. Omuatje wa tate ngu ndji zemburukisa omuatje wa tate. Punga u nozondunge tjimuna omuatje wa tate uriri. Omuwambo nga paterwa mbo uriri omaze ngo. A kondo koruhere ndo rungara. Otjikando tjimwe, okutja a ri oruhere ndo rungara ndo, tanda wa rimwe ma i kOtjomuise. Tji ma i kOtjomuise, a raere ingo omurumendu ngwi kutja, ku ndji patere ondjuwo, ndji sorotere ondjuwo. Eye a kaondja okukaronda kohauto, omundu ngwi a paturura omuvero mbo wokongotwe, a sorota mbo komurungu. Handje i paturure ku tanda, tanda a i kOtjomuise. Omundu ngo tja kahitira kongotwe, a ri omaze wozongombe ya tanda nga ri, a ri. Eyuva rimwe wa zuu kutja tanda we ya wa rara mokondjatu, muhuka omunene ma kotoka konganda. A tja hiti mondjuwo ndja weza komeya komaze ngo kotjikandina. Okutja omaze ya yaruke mba pu ya ri. Tje ya ponganda nambano ma tereke, muhuka omunene wa suvera okutereka, na tereke tjiri komuinyo tjiri. Etje tja hindi omuatje nga kaete otjikandina, tja utu okupaturura otjikandina, ma utu omeya uriri nai. A hindi omuatje omukazona ngwi Indiana, tupuka konganda, kaisa novandu. Tje ya mba, otjomundu ngwa kara puna ovanatje ovakazona novaṱiṱi, yarwe ombe ndji uta novanatje mbo ovakazona mbo kamapeta nandi, atu mu ya kutja muungure waini wa tono tanda. E hakana ovikumba tu kaa mondjira. Tji matu ya mbo, haamisa ombongaro ndja kondoroka. Otjima tjokaparuka nga ma munu ovihimise mbi mbi ha muna, kana va kwaterwe uriri. Omuṱena a pura kutja ovikwaye. Paturura otjikandina tjo. Tji ma paturura otjikandina tji totora omeya, okaparuka omambo ngu ami nga mbe mu munine, nga mbe kutja omambo ngu ma kenakena uriri. Omambo ngu mbe mu esa etambo ra katere ku netambo. Omambo ngu ma kenakena i muna onyoka uriri. Omambo ngu nga hita momaze wandje ongerya, tjamba weza komeya. Tate ma pura kutja vi, pe ya omundu ngu kandera ozongombe ma vaka omaze. Okutja okumupa omaze, okaparuka omuatje ngu ndji ura punge ndji tjiti oskate. Punge ndji raera kutja owambo kave ri omaze wozongombe. Ombongaro ndji ai hanikire mbo, ave katerere nomuṱena. Otjikando tjarwe, tu ri mba uriri. Pe nonganda ya tura mba. Ya tura omukaendu mama, oumuna. Ponambo pa pera, opa pe umbwa ozongombe za tanda. Pe nomiti ominene vi ri mbo. Ngunda a haama konganda ngwa zuu kokutja omiti mavi kewa mba zombo mbo. A hindi omuatje ngo omukazona ngwi Indiana wa ri moumba. Utu po katare kutja oviṋa mbi posi mbi ovikwaye. Omuatje tji ma utu okuya mbo, omuna wa twa ko omuungure, ma ke omiti mbi okuwisira pehi. Ma ke omiti mbi vi yeta ozongupa poye mba. novisambane. Nu tjiri vya ri mena ohofa ye uriri. A isana ombongarero mouye. Tji twe ya mbo, tji ma hungire kutja okaparukaze, punga ovandu ave rore ovandu wina uriri. Omiti mbyo punga pe kara ozongombe zandje ozombura nozombura mune hi ya tura mo. Punga a sekama a katura momaambo wozongombe zandje, nu ma komiti mbu ozongombe zandje, punga ozongombe zandje aze suva pu. Ovandu ave pura kutja tanda wa mana oviṋa mbi, mbi wa isanena ombongarero. Nu mo vanga omiti ovyo vya kewa vya za po, mo vanga kutja tu tjite? Okaparukaze punga ma sokutuwa po nare otenda, ongombe yandje punga mai zara pu. Ave katere na tate. Otenda ndji nda hepa, mo tja nga tonene ongombe. Tjiri, tjiri, handje ma siringisa omeho, wa pindi kokuyenena uriri. Okamakaro okasenina, a vakisa ongombe otjikando tjimwe, omurera ndji kura ndji tamba. Ae. Tja vakisa ongombe, atu hiti mondambo, ongombe ndji ya ri munika ya toora okando kaserandu ke ri monamwi. Ka karandisa po, pu ina tji tji ri po, pOkondjatu. Tji twe ya mbo, atu tjandje ongombe ndji atu ye kuna. Tji ma pura kutja vi, okaparukaze hita mbi. Punga mwa randa ongombe omaze opyororo ndjo komambo, omukuru wange punga mo tja ongombe omukuru wandje wa sutu omundu. Omundu ngu ma sutu omukuru wongombe omaze ndjo opyororo ndjo omundu. Okaparukaze punga mo tja vi, wa ri ongombe uriri ndji he ri, ndji hi na wa kora, o ri uriri nga ndomana. Nandarire oura ndji pa uriri. Ngwina ma tja, mba terekere pokapana rukuru ya nda. Okaparukaze punga mo tjiti oviṋa mbi ha tjitwa omukaendu uriri Omuherero, ka so kutjita oviṋa mbi sana. Ndji kutire mombo komuti mbi tonene. Ndji kutire, ma raere kongundu yandje, epyo nawa ku nga kutirwe mombo omukuru wangu komuti ma tonene. Wa ri omundu ngwa ri nao. Nu tji wa ri ovikurya poye, ko na kusekama mo rinana okuyenda mokuti, mo sokuhaama ovikurya vi haama. Okaparukaze onyonokero ndja sana ngo. Punga wa zu nokurya nambano ovikurya punga pitisa. Hi na kutja ngwe mu raere kutja ovikurya mbi wa ri nambano nai mbi kapite omundu. Ai. Nambano owo tu tjinda otuingi tjinene. Omuatje wa mama ma vanga okuhungira okumana ngu ma tja. Owa Katjimune wa Mukwanima oruveze rwokooma kona kuposa ombandje Katjiundjove. Owovandu mbo. Owovandu mbo Ovakwena mbura ngo, kuyarura ngo kongotwe tjinene. Owovandu mbo Ovakwena mbura mbo va sya otjirumendu. Itjo tjinene atjihe itjo tjivi murungu na tji otjikore tjovandu. Tji matji pi pongotwe ondjuwo yozohango zongo. Omuatje wovandu mbo mba mba heya mba ve mbi ondwezi ya Tjihamo, ondwezi omwaruvambi nomwarumana kotjiuru, atjo vyomahozu ozongoze, andaku okukoko okurara, andaku mba koka ndino ndi narire tji mba puratene kutja mavi ndji rire ovikaendu. Muhuka mba henda meyuva rombepo otjisukusuku nave ha kuu ko, eyuva ndi va hita onganda yomuhimba wa Handungu ya Matete, ave itavere ozongombe inḓo ozondjandja, ave itavere nomutjira wao, ave itavere ave yenene. Hi na kuyenda ngo omuatje wa mama wa mana. Owo ovita mbya tjinduruka omihuka omingi. Owo ovita vyetu mbya tjirwa kOtjimbingwe kOndjiha Mukaandara kongombo Kasaona ozombindu kozonya muya muya onya. Kozondundu zotuye zotjovarumendu zovinyo vandu mave hokora zovita mbwa ndavereke. Eyuva ndu vya ya ndi vya karwa nongombe yetu ndji ndja yandjwa nohama. Ndji ndja ningirwa iya Tjaundju ngwe ya ranga kokakambe ketu, haura yo mukakondo Tiana meya okuhepa ndji mai hepa ozohanga kozombero tjomundu. Eyuva ndu vya vepaisisa ovanatje va Mireti va kahupa ngo ondjara va Kaoko, wondjimba ndji mai zu ngo, ndji ye kurara po kozongondi, nu tji mai yaruka i kara po kozongondi ndji enene opindi nomuho, ndji mai kutjire otjinguma tjongombe yourunga. Ondwezu ya Tjavara tja Kakwena ihe omupotu pombunda nguni ya uri ngu ha ende. Oyo ovandu mbo. Ondjimba yetu yovita vyetu mbya vi hongorwa i ryarwa ohona amuyenda kati motjinyo, ndji mai tja ku kwa pepera ngarire ndja oto, nu ku kwa rorwa ngarire ndja suveri, ondja ri kwa hoka rukwana ngombo, ongombe ya mundu wangu hongora ovita vyetu, ongombo kondwa avandara, a hongora ovita vyetu, omuriro kondwa akena. Muhuka mbya katjirwa kokangondo, eyuva ndi vya kavepaisisa ovanatje wongwa Tjindumba, mba panḓa omumbanderu wa Kasetura ngo sengondere kongotwe osupi komaninino, wa tja ovanatje wongwa Tjindu kave na kurangerwa mwetu muya Katjetokavi, va rangerwa rukuru kondundu ndji ri maa mukwasiro maovi tjimwe omuingo nokunina riro kuroro. Nu tja eta ovanatje kokangondo, ai vepaisisa tjoutji weverera ra ina ri yarwa. Ri yarwa uriri orumbembe uriri. Nu kaveveri tji ma haa kuya omuka tja arikana tji wa kavaza ku Mukuru itjo ku iri mai hungu nu mai hungwa yo kauwo wose mondero mukwahungu wa ngandjaera omapama orondwezi. Aruka motjito. Muhuka tja zipaisiswa mai nuwa Okamburi ka Hivirikwa ngo muhotje omukazona, ngwe riyekisira ina pekuma kokawa koviyaye. Erapi ndi ri onde ndi ndu mu he ri ndi mbi purwa ovandu kovihako, mave ndji pura kutja ovihako wa isa pi, pura kutja erapi ouriri. Kokawa koviyaye. Nongo tji pose kokutja Kamburi omuatje woye wa ṱu, maku wa ri a haama pekuma, apo pezuko. Ovakaendu ovakwao ave pura kokutja omukaendu wa tanauka ovyoze poo ke ya zuva kokutja omuatje wa ṱu. Atu twa endereye. A tja me undju omundu ngo ngwa tjeka rumwe ombura ai roko kOngandjera. Me undju omundu ngo tjitimbu ngwa kondwa komukwao. Me undju omundu ngo ngwa hinga ozongombe zetu tji za kakondwa omuzandu wa mbe tjiura ngo omuhona ozongombe nḓa pwa ze ri ku ye, ayo rukuru kwa hi nozongombe nḓa pwira ze ri komundu hi na kutja. Me undju omahi omaharero ngwi ya ri okutate Katjamuha kehorora na nguro utemba, ka ri pondjavari, andi ri pondjima, me ndji raere omuatje wandje ngo omuhotje omukazona ngwi kutja wa ṱu. Tji ma munu omaharero tji ma ondjo nai, a tja wene omuatje wandje a kondoroka, a vete otjari mekuma koka, a tozongama. Owo ovita vyetu ovingi. Muhuka mbya katjirwa kOkamukoto pu nomundu ngo Mukwendata, Kamupepo. Ave tjirwa ave umbu orutenda romahi nomuhuka nganda omapeta aye ya. Tji mave zu mbo, handje Kamupepo wa tetwa, u nohanga. A tja ndji twa ndoore uriri tji mwa munu ozohunga omakura, ndji tweye pehi mbi suve. Tji ve ya pozohunga omakura, ave munu okatjove, handje ovanatje va ṱondjara kave na tjiṋa tji va ri. Ave ha kuumba okatjove, nga tje, ndji pee ndje mbo, ngu mbi nondjuwo okumuyeta ngo owami, nda ku mbe mu esa koyeṋu ke ya kauwa ozosemo, ndji pee ndje mbo. A umbu okatjove ngo, na tja mba twa po otjiuru pehi a ri okatjove ngo, a koka a vetwa pehi. Tji mai ya monyaana, ndo osupi ndji ngai riwa neraka, mongwa wandje. Momuti wozorongo hambwa kai yozombe. Ave umbu omaina ndja eta oviumbe okuza kuhaura yo mukakondo teana meya wa kuhepa. Ndja hiti mOtjomuise. Ai yaruka orivesi. Handje ondjimba ya umbu, ya eruruka ya i kokandjira koviyombo kondu yombo ndina tjarongo mbo tjiwenene yo mukaka omba handje pu ya kutirwa komuti ze paisire pu ovanatje va Kawari karuhapo ya kamanye kwa ongombe ya Mukote ya hiyanya. Omburuku yo mukaka raye pona pu ya wira onganda yenu. Ya zepaisa tja imwe ongombe ya suma ondendere ti ndji mai tja ovirongo avihe twa teza, twa mana, twa zepa otjongangana kaweza noruwe wa muramba wongombe. Ya rondo ya i, i yende koviyombo kongombe yotjizukarangere. Omuhepundu okatiti pa kapurira kutja mamu ndji twa pi, tji mamu ndji kunguna nai, nu indjo mburu yomukaka raye mwe isa pi. Ai tanauka ai varamene Nguruvau kotjunda tjomaso tji tja umba mbuti kuhanga umba tendekera sepondo vyo ozondjo na kongombe ya Ngandi ya Heuva mongwa Kavezeri. Ai yamba ai ye kuvarama no mongwa wa mama omunene. I ye kondundu ndji ndji ri maha mukwasiro omaovi tjimwe omuingo nokuni na riro kuro pe apetirwe ondjimba ndji yovanatje va Mbaimbai. Ai rangaranga uriri. Ovita vyetu mbya rangaranga eyuva ra Makari. Ya rangaranga uriri tjandje u ri ngo wokozombungu na hupira worukova na ruzumo wa Kandjambi kondatwa woukambe ovikoti omarindi. Wotjirera tjomurukwa na ina. Woukambe womana ondriponda ya munyuku yangu wovatje ohohongo. Nonepo ya mavera na tjari ya mundjereke. Wa rangaranga uriri ma mana omakaa nokupitja ovisara, pe ya muna otja mba wa tjira pomuti otupumbwi. Tjandje ozondjembo konango za harere, maze tja twatwa. Nganda wa kaenda ve uta okutavira kokutja tjiva na tjevepi. Ozondjembo nḓa isanenwa. Tji me ya ve tja mbumbu, ovandu ovita vi tja kaa, ayo ya ende nongamba yomeva. Owo ovita ovinene mbya tjinduruka kuzambo vi ye mba pOtjihenda na Ndeka. Omuzoroto wonganda yetu pa tuwa tuviro tja twangwa mokapunguzu nondjimba ya Tjiripwira tja Murima. Tji ma raere ihe kutja ndino ndi mave nyu mondjembo ya Waita ondorosengo eko ra tate ngu mbe mu esa ngwini. Konduko amuve omure. Mave nu mondjembo ya Waita ndino ndi. A tja mwatje rara mo koro ovizeze ko na kuumba ovita uṱuku mo zepaisiza ovandu. Rara muhuka umba ovita. Muhuka hingira ozongombe merinda umba oukambe mbo uzorondu. Ongombe zenu ondjembo ai rikaendere. Tji mai ya porutjandja rwa Mavera mba na ndjombo ya Katuze, ama kumunika nawa ko kangerengere katenda mondjombo kongo ya hi na utarambiro mundu. Ai yamba ai kapita komuramba wa Kaengombe. I yende ngo komusawa nomavere nu mbu ha nyamwa kongombe ya Tjitumbo nganga ndji omuwo muzoro tjirwa ngu ri kombo womutendu. I yende ngo komuatje kona wa kwatera omuatje wa Naamikura ngombe kotjinyomba nde kovirumbu. Kozombe ndo viha wa ndambo mondambo ya Muryango mbandje kuyaro motjitombo ndi ya rifero muanenge. Kongombo ndu ombe yovanatje va hiya komure i yende ngo. Omuatje ngo wovandu ovakwendata ihe. Ovandu Ovakwendata oihe. Ihe omusya wovandu mbu mba zu nokutamuna imbo ozombave mbi ondwi ze ya tjihamo ndwi ozomwaruwambi nomwarumana kotjiuru. Wa kaiya wa vi ozombuyu zepaha zotjirumbi na Kaseni nokazonondu ngu ma umbire ovitako vyawo, ngu ma tja makura yandje ndji yarere vyawo, hi umbire ovita pehi wa momuingono. Omusya wOmumbanderu ngwa kasetura ngwa kazepaisa ovandu ngo ovipapu komuhotjo wa Tjawana wozongwehe kondjatu. Ngwi ngu hi na ohoṋi ngwe ya mongwatjinde i vaza momauto ozondjiwo na evisa. Ovandu Ovakwendata mbo. Ihe ngu me mu kwata omusya wa Katjamuhake orora na ungura outemba hi ya mauto ozombo tjo wa virura. Ovakwendata, otjondundu na tjombonde mayowa ya mukaza Hengari, Maakazepo wa Mukwanimi, Ombakununa wa Kamarenga na Mbakununa wa Ngaisiwe, Kazongarua Katjimune na Kazongarua Mbingasane, Onihuva yorongo na Nihuva wa Mururu. Tjimbundu tja Tjozongoro na Tjimbundu tja Tjozongeyama na Kauwa wa Mururu, Ovakwendata. Ovakwendata. Ovambo, ovambo, vandonga mba omambo mavi kozonganda, omawa kooya, otjaningwa tja Karirirwa na tjaningwa tja Kamambo, ovikombe esere, ovikupwa omurongo, ovizorondi ozombongora, vya rarakana omurunga wa Mbondo tjikweya u hi na marunga. Ovakwendata. Ihe mbu me ve kwata. Wa zu movasuko va Tjituka va Tjandero mbo ovaserandu womitundu ona mbwi ave kanda ozombe nḓo omaovinde, mbu mbe mu vaza ko kombanda yehi mba, mbe mu vaza mbe tu otjizemba. Ina ngu me mu kwata. Mumbanderu ngwa ri mehi mba. Mbe mu vaza mba. Ovakwendjandje mbo ina. Ovakwendjandje omayova mba ha ronda nao ongoro otjipuka na ve twa kongombe, muka ve ha rongo ndi va etwa pomuhuva. Ovasuko mbwi ave kanda ozongombe mwa kaura ongombe ya Navita orukoze ongombe mwa kakondo. Imbo ina ongero. Ovakwendjandje. Ovasuko va Nangwe, Nangwe wa Tjiwezira, ovazorondu mbe nu komakundi mbo omaakandanda, noona wa Kamukongo, ovasuko va Utwavare ozondandaunda, mbe kamunika ohonga yekore wa Pundu popakotwa mbo omaatwahenya, ozondu za Hango Ovakwendjandje. Mbe ku raere kutja omuwetu nomuhuka. Mundu wa tate ngu ri mondjiwo ngwe kura ohinga kongombe ya Mukuma ngwa nyindje ya ri na Tjirirwa, ingo ozongoonwa otjomuzandu. Wa vere rukuru kerumbi rwe, wa kurupa nu wa vera rukuru. Sekama indjo tu yende mbi ku tware ku nyoko. Itjo mba vangwa mwetu, ovasuko va Hindjo uwana mo wa Tjindjo u tja hi ya sengini. Itjo mba vangwa mwetu, ovasuko va Maatjina Matako wa Mwandi wa Karutjino muhona ozongombe, ovakweyuva vomutati. Arikana hi ye ku zemba mundu wa tate, ndji isira mba sekama nomuriro. Hi ye ku zemba arikana, omo hi ye ku zemba. Hi ye ku zemba mundu wa Kwahere, musya wa Kangava, hi ye ku zemba muhona wandje. Sekama indjo tu yende. Yana mongombe yetu ombuko nganga, ngai rande kahiya uhwe ya tu omazuko wohuru na muka, omazuko ngo mavere nongombe, ozongombe zombambarera kotjindo ozohombo zonduombe. Sekama indjo tu yende. Itjo ovandu mba tjirwa ave itavere Kazemba wa Kariko, omuatje wa Maiya ongondje, okasupi ondjembonde yomeva ngwa ri povita Tjihima Maparero. Ngwa tjirwa povita, muhuka katjirwa pongombe ndjo, ozongombe nḓo ongondjo za ndata aihe, motjimuti tjozongenye. Sekama indjo tu yende. Wa vera rukuru ko na viṋa mbi mbo pandere mondjiwo. Ondjira yoye we i muna rukuru kokutja mo hungama pi. Wa zepaisire omuatje auhe ngwe kura. Mo wa mo panda ye twende komaendo u katare omuatje koṋa ke ri. Itjo vazorondu, otjomeva omaange ha zundara mwa twa ozongombe oviharwa ndo vikara kwa tuwa omambo. Oomama omuambe runda otjo ozongombe ngwa munikire onyoka ana wa tinda, ai ha rumata ai tuwa otja vandu omundu omuwa u taviri kuru kotjitundu tjotjize. Ovakweyuva omutati. Maatjo ngwa tja kasimona omundu omuṱena wa Kanawanga. Hango mupara ndungu yandje ongombe vango ngai zengwa poo ongombe onyama wa varisa. Sekama indjo tu yende. Sekama indjo tu yende itjo kahe wa Mungunda omure ngu kwao ondjupa, ai ye kupamuka yo ya uka omuti omure. Wa Mungunda wa iya, wa ambera, wa iya ngambu, wa iya utoṋi. Sekama indjo tu yende. Sekama indjo tu yende. Itja omo, urora wombonga ura komati atupangeri mukaendu wa Tjandamboro ina kaingaro ndjandje. Sekama indjo tu yende, mo ndji pa oruhoze, sekama indjo tu yende. Aye.